Nabonchauvin nilhah pha. Tuni lha hi la ngai tah hi ngai uvin. Janlhah sangin jong ithao anomin, ihal cheh cheh uvin, ipa umin. Tuni lha hi kei kachanu Sharon in jong la khat asa nomin, asa ding ahin. Tun Sharon chun kathu kasei masangin la khat hung san tin. Kachanu hi jeh bang ngai kasa lheh. Ngai nasa nauve? Ngai nasa ule, ban ban an bol kit nalai ding ahin. Kipa umin, tujan a hi, nathim u vailut diu ahi. Kitoi bah vang kivet di dan. Nakoi ngal uva le khatvei behseh lou chanu. Bethlehem, tita. Garden kong sunga lum naosen. Garden kong kiti pa hi namangcha ve. Laiya hi athu chu gel a le sei ding hi ahahsa lheh. Ahivanga kalungmin a picturize kabol lai le. Leng ho leng, Pakai ho Pakai chu garden kong a ahung lut chu ve le chun. Ipi namudoh ve laiya chu? Vanleng hi chu na, leng ho leng, Pakai ho Pakai. Paul in Colossae John in asutna ho ivet nai. Leiset thil jouse hi ama vanga um, ama vanga kisem, ama khut a sem, athina ding ati jin. Colossae bung 1 16na chu. Hichan geiya thilbol thei tah Pakai chu. Garden kong a lum dinga akiphal chu ngaito le. Christian tamtah in hiche hi ilungmin a picturize bol angai. Kei hi kaneo a pat a kamit kasin le kalunggel hi imagination hattah khat kahi. Garden kong a chun Pastor Solun ahin keini hi ilupsah got le jan khat jong kagel lhon lou. Na. Tekah khat in bong in a chun thusei kisei nang mi khat in eikai jeng lang tujan bong kul a nageh te kiti le. Hung kikile jeng le. Khat bol le ni noise ham kiti te. Na. Ahahsat ta. Leiset chunga thil hahsa pen a kahet hi. Akoi koi dinga hahsa pen tah hi. Kineosah. Tunia isei ding hi humble king. Kineosah tah lengpa. Kineosah kiti hi thil hahsa tah khat ahi. Kineosah hi koimachan abol nom lou, bol thei lou khat ahi. Ahivanga Christmas central theme hi vet nai le. Leng ho leng, Pakai ho Pakai chu ama le ama kisunem a, min asunem hilou, ama le ama kisunem a, garden kong a lum dinga chu kiphal ahi. Hia hi, thinglhang langa iche a, hinglip langa iche a, lhunna touna gina kisuh lou teng le, garden kong hi geldoh ahile, lungmong sel a kimu e. U Tongjang in, Keithen Manbi a mi khat in, meh tui tah ni hon in, amin deh jou nung chun, meithai khat in, bal meh ne dingin ihung kou e, ti. Chi chu katin kalung ahan dan ti chu. Amasa kaneh dinga kigong toh, a second na eikikouna pa chu. Bal le sa chu ilep kah le, bal in alep lou hile. Chu na. Ahilouleh numei inchen tah khat le, numei pasal cycle sem khat kichen tabang e. Numei ho hi katijatna khat aum e. Tu chunga ibol a ipu so le, numei ho ngen a ikisei am tile, he chom ging mo vin ati a ipu ne. Ha. Tulai numei ho ilhah teng uleh, thil kan tamtah tah ipohsah. Hiche khu phatah a numei hon agel thei lou ahile, ajipa chalpang tan ati. I kichenna kan polut hung kipan ta chu sa. I kichenna ipi na nanei am? Hechong hin jong hi aga sei thei diu ma chu. I kichenna dinga car jong na car kaman am? Car khat kachoh a, Kohima ni hung poh, ati jong sei ding kahet lou. I lungdon man a chu, polanga kijam mong a le. Leiset chunga hi, gal kiti hi ipi a hung um ham ti kavet na ahile, koimacha, kei kaneo joi, kathem moi ti ding kium lou. Pakai hi ngai tao teng ule, Pakai, kei mipha kahi, tia tao tao na khut dam teu, kei mipha kahi Pa. LIC a kisei thang pa chu pa hi kahi Pakai. Chonphatna lama topper chu kahi Pakai, ta kitao lou hi. O Pakai, kei michonse tah kahi. Oi, Pu Chungthang camp abol. Pute Haokip ni hi camp masanga kina ahi ti chu. Kingaidam thei lhon lou e ti chu. Amani hi Chungthang in ahet lou bench khat a tao khom sah. Khat pa khu conviction hung la. Pakai, chonset kiti jong le kei a hi aval ho ahi Pa, ti le koma pan. Asei kha mong mong ahi Pakai. Hui, kithat le. Amen, jong asei man ahi. Hoilanga koma hung ta ki, kathat ni le. Khat pa jong, i kibol ngal ding le, he pa koma kibol te ti. Hovin langa potdoh le chalpang pa ti. I kam a i sei toh, i hat in respond abol hi akibang pon e. Tia khat a mi khat in nan dem a na seiseh na, na lungchang a na pulal kei na na le ipi ji ham tile, na kineosah lou, na kiletsah ding. Kiletsah kiti hi kanei poi, ti ti i mu uva ahile, lungthim tah in tujan phat in khut dam u te. Kei vang Pathen lungset in kiletsahna siki neo khat jong nai nga cha jong kanei hi e. Balance aum poi ti jouse i khut dam u. Adih dih numei ho dom masa u. Pasal sanga i go sang hi numei ho e. Tekah khat a, officer khat koma i che le, a inneipu toh kihou, abai abai, a memsap toh kihou chu ha. Hia hi, tulai mi hon asei chu, officer khat toh na kihou nom a le, a inneipi toh kihou thei masa nati chu. Simple formula. A inneipi toh kihou thei le, a inneipu chun, men teitei ding tina. I den hona pat a numei ho hi, pasal hon kijou lou ahi. Numei kajou poi ti jouse ni khut dam u te, kiphong doh u ti ti a. Numei ho kajou. Kaloinu kajou mong mong poi. O Pakai, nei lungset. Kati ti kajou poi ti hi. I kam a vang kisei nom lou. Mun khat a chu assembly a pasal khat kitom e ti chu. Tua ki assembly a kahung hi mo hung kai pon. Na chang pa hung hen ke a hung kai. Aloinun chu na melse tou vin ati le. Ipi chu ba ti na tou ve. Houbung a hat hat khen thu dinga kigo pa chu aloinun tou chu mo na melse ti le tou tak ve. Mun khat a hi khutdom abol le nu pasal khat in adom poi ti chu. Ibola nadop lou ham tile, kaloinun tuna, nakhut nadop lou ding ahi ati e ti chu. Tijat lam dan chu na. Tunia hi Pathen angsunga, Pathen in akilah pen hi. Kiletsahna le hoithona. Tuna ilengpau, ilempau, Jesu hin anei lou ahi Pathen thangvah. Laham. Pakai Jesu bol theina jat. Pakai Jesu Christa nei jouse hi nei leu hen kate, kate. Ami suhdam thei no kei nei ham. Laham. Mi ga akoi jong lhun phu jeng le kate, kate. Paona bazar a kabol hi kahet. Meitei dukan a, kani, ka wala lai nu si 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 ko, nang khang la. Nang khang la, ka lhu kit. Paona bazar a, pheng pheng a mi ka lhu sa. Sangai Express a khu front line a hung kitahdoh dis. Leiset chunga hi Pakai Jesu nei jat hi nei hite. Pakai Jesu bol thei jat hi bol thei leu hen, ganan kong sunga i lum na diu vem kati. Hello ham? Alangpi in asei uvin, konkhat chun, ka insunga ka um lai in hitabang me kana ngai poi, numei konkhat chu. Ajipa te na chia. La. Ahilouleh, ka jinei masanga chu ka pocket money 500 ahi. Tua hi, noise tah kati. Hoilai mun ka chu itam, ti thei ding kitam e. Chule vannoi leiset hi vet le chun, neo kichuna vang kahepon, let kichuna hi akhoh pen tah. Seiju ho lah jong hi vet le chun, neo akichu pouvin. Peter le John ho chun question adong uvin, Pakai, na lenggam a chu koi ham alen pen ding? Koi ham alen pen ding? Koi jong nalah uva aneo pen, alen pen hilou ma chu nalhacha uva pang ding ahi. Jesun aseina lama chu kei vang jen dinga hung kahipon, ajen dinga hung kahi ati e. Christianity le pride, kiletsahna hi akitoh lou dan a Jesu Pathen in anei pon e. Pathen in kiletsahna neilou, ipi hinam tile ama chu alen hi jeng e. Langkhat a seile Christian te dinga kiletsah ngai poi, Pathen cha nai le alet na, nalet ahi kati. Pathang pu pau let lai chun apa chu Pathen ahe le ti chu. Ipi asei pu chu. Pathang pu pau chu office a tou teng le, mi vet jong le, mit beh a direct avet le ti, mit beh sung langa vet ne. Na. Office a tou va, hung da lou hela, mit beh sunga mi ve pa khu ne lou vai le, Lucifer naopa ai. Mi het tu. Hiai Pathen angsunga, Pathen koma lut ding nati a, Pathen toh kihou thei ding nagotna hile, number one a Pathen in promotion a kipan ahipoi, Pathen toh kimutona hi, sapten dethroned. Itouna pana kikum a, Pathen toh kihou ahi. Kaneo lai mi khat in Baptist lai mun a seina, kana ja kamelchih khat chu. Bong in an aneh teng le, bong an nehna mun a kikoi pa kho nehna dinga bong hi kuna aneh ahi ti chu. Da a neh lou ahi ti chu. Namu kha vang bong in da a neh. Lou, kuna aneh ahi. Vohcha hen la, acha hen la, kuna aneh ahi. Mihem vang chun cha idon ding ahile, cha khu chungnunga eikinem jo ahi, chea chu cha kidon doh ahi. Natahsan u nang sangin lang cha noi langa koi ta, napachat lhon in, ven ilhum kei jongle chun, vet khat jong nakivel lut lhon. Hijeh chun lhagao lam thil ahi teng le, leilam a vang chang chang le let jong akan nai. Ahinla Pathen angsunga hin let sanga neo hi lhah theina hi jo ahi. Pathen thangvah un. Lang. Insunga jong ikinah teng le, sorry ti theilou mi atam atam. Kabol khel e ti theilou. Ama chu nabol khah khah jeng, mi chu nabol khel khel jeng. Kabol khel e ti theilou Christian, akama sorry ti theilou mi kiti hi tamtah inei uvin ahi. Meitei ho hi Hindu vang ahiuvin, Meitei ho a nasatah a kapom khat hi, mi themcha khat atoh kha uva, laibak katpa bol u khu, kalungthim asukha le. Ilou kha, asa, varubi adiko tai, kei nga tu ai, kilunghang thei mong mong lou, ilunghang na ding jou, ka switch off abol ding. Kilunghang thei lou. Hijeh hi, eimite hi veleu chun, thingnoi mi ve inlang, political side ve inlang, insung ve inlang, i community, i society veleu chun, neo kichuna aumpon, let kichuna hi tuni chan gei aum ahi. Christmas tai te chu, touna kichu ibol kho la na. La, mi tou hen ti kim lou chu. Isanga tou masat teitei kigo soh kei. Hiche khu ibol u khu, atahtah a dih ahi ibol u khu. Tuchung nabol lou diu a touna kichu. Kichu kiti ahi chu touna kichu. Touna kiot tu hi. ibol lou. Tongna kichu imol mol jeng u chu, ibol hina ma uva chu, ichepi u chu. La. Houbung a koi ham alen pen kasei tu tuni. Houbung sunga koi ham alen pen? Pathen thusei thei mo ni tin asei uvin. Numei dinga alubuh chu pasal ahi ti chu. Ahile tua numei ho hin ipi asei kit nom tile, lu chu len lheh jongle, lu kingapna hi body ahi ti kit ta chu. Nangong bei a lu chu kipei thei ham ti kit uva la pui a pui chu. Ilou hi hoi behseh. Ahivang ahi nai. Pasal ho Pakai a, numei ho Pakai a, na pasal thu thun nung un ti pa hi, Pakai a ati le nge nei Pathen thangvah. Hijeh chun tuni phat nai lai a, simnan koi pa va hi, ka jingkah pat a chu ka gel, ka gel le, na hiche kan gel lou. Pathen angsunga hin kiletsah chi poi. Ahile kiletsah hi, koin asem a, who create, koin asem a, what create, ipi in asem ham ti tujan phat in kasei nom. Akiletsah ipi in asem ham kasei tu. Akoi sem ham kiletsah. Koi ham kiletsah semdoh pa. Golhang ho kasei tu, koi ham semdoh pa, kiletsah semdoh. Koin apatdoh? Ha? Koin apatdoh mo? Numei ho kanung jui vo. Kapau hi kei sanga lenjo ahi. Sei ka ngai ngai. Ngai nom hijongle, atan jui tou. Ngai nom hijongle, ka ngai ding. Ngai nom jongle, ka ngai ding. Ajeh chu Pakai in asei e. Ti chu. Phatom talou ding la. Ti jong talou. Phatom na. Dinam kasei. Mun khat a hi, Vaiphei ho area khat in mun vang sei da tang ka. Pasal khat hung dingdoh ta, ipi hijongle, kalung theilou, kalung lhai theilou nei. Numei hon pasal ja phot phot le, ati. Numei nasa khat hung lengdoh ten, ja theilou phot phot le, ati. Pasal chu numei ja phot phot le, ati. Ahile numei khat hung dingdoh kit in tin, ja theilou phot phot tang uvo. Asa ban chu chi ve le kikhet tu chu lengdoh. Mi sangin kaphajoi tiu sin khut dom te, mi sangin kaphajoi. Pakai suang sunga isei diu ve. Mi sangin kaphajoi ti sin khut dom. Nikhat Langol a khu kapute ho khat. Langol a hi chun min kisei le het diu ve, kapute ho khat toh kitun. Vo! Tupa, chapa tulai YouTube ma la thusei kajan ngai le, tarai le pu Kuki chapate la number one na he. He pui ta ka kitet kha vang. Tet chu ipi na kitet dam in, ni kigel a kisei chu me. Ya imo gel gel a imo sei sei ji vai mi bu e ka ti. Ama koma sangin asei them jo, ama koma sangin apha jo, ama khu lhagao mi jo hin, ama khu lhagao mi poi. Hiche lhagao mi jo, lhagao mi lou jo, sei le le, lep le le, te le le dinga Pathen in tah na ngansi em kati chu. Pakai hiche kei mopohna ngansi e, ti jousen na khut dom ding. Itia Pakai in chite le pi a na te le le em kati chu na. Kei vang mi sangin kaphajoi ti ngam nam uva na khut dom ding kati Pakai angsunga. Pasal ho, ka inneipi sangin kaphajoi ti sese na khut dom. Kong kei de. Maru hin sei ngam le kilom kasa. Na. Ahile phai. Numei ho, na sei uva le na inneipu na datmo soh kei ve. Kipa um e, tunin pasal on behalf of pasal. Pasal ho thalheng in, asei ngam dom pan nan dom ding kati. Ka inneipu sangin, tahsa lam in jongle, lhagao lam in jongle, ka inneipu sangin vang ka phajet mong mong e, Pakai nahe diu sin nakhut dom ding. Ahinla Bible in aphal khat aum in, Philippi bung 2 chu ivet na ahile, chang 3 na chun, "Consider others better than yourself." Midang chu nang sanga phajo a gel cheh hiuvin ati khu lungput thu asei. Amen. Lo, midang chu nang sanga phajo a gel cheh hiuvin. Midang chu nang sangin aphajo e tile Pathen in koimacha compare abol. Eimi lah a akhoh pentah insunga jong, houbung sunga jong, society a jong, inam sung uva jong, hou lamkai ho lah a jong iman lou diuva kadei chu comparison iman lou. Pathen in mi khat mangcha mi khat ate lou. Compare abol lou ve. Ahi chu boncha kibang soh kei. Rom bung 3 chang 10 in mi jouse chonpha aumpoi, khatcha aumpoi ti. Gangte pao a hoipen khat le aumpoi. Pakhat le aumpoi. Nal momo. Chekon panga thu kasei chu kasei chu. Gangte pao a ka ngaida pen hila le kiti vang hi ana thetdoh in kati. Kisei jouse chu, ahoi le vang a hila le, ajao kasei chu chai de. Ka in a khat khat hung jin tin, "Oi pu, na in a hung lut ding jong kalom poi. Kon nahi lam," kati. Kon ipi naseipeh a, ka koma hi banga kiphat lam nei. Ahi nai kon khat, pastor kon khat jong chu mi na ngai, anai thei lou, anal lou, mi na koma thutah asei ngam lou, alungdon asei ngam lou, pastor, missionary, evangelist kium ahi. Pakai Jesu vele chun, noti nu jong akoma um thei, noti ho toh ana neh khom thei, cheu teng le vaicha ho toh jong ana atou khom thei. Leiset a lengvai ho, vannoi mite, kelkon a lut thei lou hoi, Pakai koma lut thei ahi. Hiche kon eihil lou ham, Pakai in eihil lou. Hallelujah. Chule mi atamjo hin, kei gel in, kei gel in, aphai nagel chu dih ham. Kagel dan khat kasei kate. Nagel dan chu final ham. New Lamlen a committee katou uva, upa ding doh jousen, kagel dan khat sei kate. Asei jouse chu ama gel cheh asei u chu. A solution umlou chu, answer umlou chu. Ahi chu mihem gel kiti hi Pathen a dinga final hilou e. Isaiah 55 chang 8 na chun, nalunggel u kei lunggel ahipoi, nalampi u kei lampi ahipoi, nangho gel sanga kei asang jo, nalampi sanga kei lampi thuh jo ahi, Pathen thangvah in. Ngaito ta. Ichate jong, mi chate toh compare ibol a le, koimacha kipah lou chu. Chapa ho ga dong kati, nanu in boi, napa in, midang toh natekah teng le, hallelujah, amen, nati vo. Dong vo. La. Numei ho nga jipa mi toh tete be toh. La. Lai ka kache le pasal a la chun, ajinu na kithopin, pon na somin, nang la na kipasal sat masa na bol nom pon na ti le jipa beng chu peng tha la pa ya. Luk siang lan to, luk siang lan to. Mi neipu khat chun electric asem thei a, ipi a, electric phamo jouse asem phat thei mana chu, na jipa sem thei lou pa, Jehovah na, Jehovah na ho ya electric san sem thei dan a ngaito. Khuta Jehovah keu a mi khat chu electric asem thei jeng a le, chate hung pe jouse Jehovah ho ti chu la. Ahung peng, ta kho, na jong san na sa. Electric asem thei jeng ni. Pakai Jesu Christa khang a hi, migilou, michonse tia kikoi ho chu Jesu toh ana neh khom thei chu. Ahivang, Jesu toh khatvei chang committee tou khom kha lou, an jong neh khom lou, tou jong tou khompi thei lou, mihem ho chu koi koi ham, number one, dan thusun ho. Ilah uva ja, ilah uva dimset chu dan thusun ho. Mi jui ding sei sei jing, mi bol ding sei sei jing, mi toh ding pepe jing na. Natoh kipe ho, assignment kipe chu se kati nai pon e. Tang houbung a hi, dan atam cheh cheh ahile, kipalna tam ahi. Okay. Chilang chu seida tang kate. Dan thusun ho, Pharisai ho, abana Saddukai ho. Hiche group thum ho hi, Pakai Jesu Christa toh nikhat jong an aneh khom lou. Matthew bung 9 chang 13 a chu ivet na ahile, michonphate kouva hung kahipoi, michonsete kouva hung kahi. Chonphat chu tijat nam dan, michonphate kouva lou, nachonphat kha le danger chu. U Tongkhochon in Maokon a pathu asei chu. U Tongkhochon Kolgam a thusei gun thang e. Terracing speed a asei chu. Miu sei chang sei hi. Pathen ong mi na chang na dai. Anu la khat pa hon. Nang hina na te chon kei kahipoi. Khat pa leng hai jala. Ipi kisona na nei a. Chonse kahipoi nati ham. Pathen loupi le di, Pathen lungset in kei vang kaneo a pat in tuni chan gei in koima noi jong kame kha hi. Ale khat pa jong hi athi min, name nom lou, te ni, si kime nom e, te. I phat sei tan. La, kame kha poi, ti chi pi a me kha lou, me ti la kha la sei da chance mu lou hi be to. La. Yes, mi khat ajo nai, ajo lou hon kidem dem ni hi chu, ama thu mong chu tu la chu hoilang na pha na. Yes, tunia hi phatecha chan, i kile le Pathen mi pen ahi koima cha hi. Pathen in ama khu apha e ati ding kium lou. Ahile Tongkhochon chun asei kit tan, He pa, navang ase lheh jeng in, Jesu hi michonpha kouva hung le najao ding ahi. Pakai Jesu nakouna, nang najao tahih e, nang najao tapoi tile. Chai, kijao la lang, kikhol khol le khat beh um nante ati lou. Jao nom e. Pakai Jesu chonsete kouva hung e. Chonphate kouva hung e. Ibola chonphate kou lou, chonse ho sese kou. Pasal ho la sei ti, ibola chonse ho kou, akou a, chonpha ho chu reject abol ham. Ibola chonpha kou lou. Ajo aum lou chu kou le koi bang to. Bazar a kon kichen la, aum lou, lei tama tu lei ra, kiti le. Ni hon lou, i ka, i ka mo le ta, ti. Na. Lei tama pot do, na koi jom ro, kiti le, ni hon. Matha jao do ra na bo. Angol nei hi mati di chu. Aum lou chu koima chan a lou chu. Pathen in Hiche hi Pharisai le dan thusoh a answer apeh chu. Alunga gel pau hi Pathen in adonbut ahi chu. Hallelujah. Zacchaeus koi bola Pakai in akou ham. Zacchaeus aphat jeh a kou ahipoi sopite ho. Income tax officer ahin, milen ahin, chief collector ahin, theipa chunga kal chu amu nom val tina ahi chu. Aletna, a title, a degree sumil leuva, theipa chunga kal ahi chu. Eimi lah a hi Bible thim a tam lai chan a organization pung ahi chu. Houbung pung ahi chu. Ipi hinam tile mi chun lekha thim a, chihna nei a, Bible het gil teng le chun. Mi ho hi ama sanga lena mu talou jeh a chu mi noiya um thei lou ahi. Bible kasim lou nei ajeh chu chu ahi. First Corinth bung 8 chang 1 kona, "Knowledge puffs up, love builds up," ti chu. Chihna hin mi ahoitho sah in, ngailutnan vang mi aphattou sah e ti chu Pathen thangvah. Aumdan chu, chihna sang sanga ngailutna joh chu Pathen a dinga dei aum joi tina. Mi konkhat aching aching, khosung le vengsunga phatchompi lou um ahi. Milen, milal a, vengsunga phatchompi lou um ahi. Ahao, ahao, a in kinga vai chu ho jong nikhat jong geldoh thei lou mi um ahi. Hiche sanga chu. Vaicha le jong niseh a, mi insung natoh ding, panpi ding, gahol a vale pa chu phachom jo nalai. That's Pakai Jesu Christa hin. Tuna hi, ipi ham kiletsahna sem hi kavet nai le. Abailam pen a sei dinga, chihna hin. Het tam jong hi, aphat louna tah khat um chu ahi. Phat louna tah. Kei jong hi, atam, khat khat in ima jouse he dan dan in question in dong. Covid thu jong eidong uvin, Aadhaar card thu jong eidong uvin. Nupi khat in phone in dong in, "Oi pu, Kei kalungdon, kakichatna penpen khu, adang jong ahipoi. Mitchang teni sese alah tahtah u khu. Chu khu kaginmo dehset e ati. Namit alah lou le nato alah lou. Tuni chan ka camera an tolang kila lou e. Mit kila e, mai kila e. Chule Pathen houlhacha natong ho hi mi konkhat in question hahdoh a, suhmol pho teitei dia kibul lou jong um ahi. Guwahati a khatvei naote khat eidoh chu. Oi pu, nanu nao khu pasal le, adang akin le, abel sese khu Pathen in acha api hin numei la piang pon ahi la amani ji khu hi la nga la am ti chu. Ken le abel ajinei lai chun Touthang ho kajao hi ve ka. Pathen lungsetna aphat cha nathi ahile, nathi teng le, ken le abel gadong in kati chu. Najinei nia chu koi koi jao am tin lang. Chuti le nei neipi chu ana la am tin dong in kati chu. Kei vang chu very simple, Bible asei chu, khol jong kakhol gil lou, amalai jong kakhol lou, amalang, anunglai jong kakhol lou, Pathen asei jeh a chu 100% katahsan e. Amen. Pathen in a silent a le ka silent, Pathen in aseidoh le kaseidoh, Pathen in a-im a le ipi ba kisei ding. Mihem khat in a-im chu naseidoh thei em kati chu. Ijinun guhthim a thil khat agel ban kihedoh jou lou chu, Pathen lungthim chu kon het dam kati. Jai, hetna jong hi kiletsahna sem lah pangai. Mi sanga het, mi sanga hetdam, hetna chihna kiti. Jai, miching mithem ho hi, Pathen asei chu la. Elang. Pathen katin. Paul in asei chu la, itobang dinmun a naum lai Pathen nakou ham ati chu. Sangtah naum lai Pathen nakou ahipoi. Nathemna chihna sangtah hi mana nakou ahipoi. Peter bang chu ve tang nga, amana lens ami a, educated jong hilou, ama chu illiterate, lekha helou. Peter ho ngaina vang chu hilou, sa kham kham a sappao jong kihe chu la. Peter chu sappao kithosa lou a het dang. Lo lo keu jong le kipa tou tou di. Ahi chu sappao het lou. Lekha het lou. Pentecost in a Pathen lhagao in nasatah a Peter amanchah a chu mihon. Hichu lou hi. Ngaman hilou ham, lensam hilou ham. Iti dan a itobang thu kila seidoh ham ti pa chu ipi ham tile. Peter ahipoi. Asei chu Pathen lhagao e ti theina diuva chu Pathen in. Miching mithem ho molphouna dinga chu athem lou ho. Angol ho alhen ahi chu. Ahile chu Pathen chu miching mithem ho molphouna dinga angol ho alhen ahile. Ngol jong imacha ahipoi, chih jong imacha ahipoi ti chu Pathen lhenpa joh chu thupi ahi chu. Hichu tuni jan hin. I Pakai Jesu Christa, ganhing konga lum, ganhing kong sunga lum naosen atina hin, humble king, leng ahi vang ama hi, aleng hi ana pudoh louva, sohmel, sohlim, ahilouleh, akin aneo pen, ahilouleh, leiset chunga avaicha pen, mun jong chang jou lou khop ma, ganhing kong sunga alup jeng vang hin, avetsahna pa hi, vannoi leiset leng ho tobang kahipoi tina ahi. Eiho veng sunga lamkai ho tobang ahipoi tina ahi. Ahilouleh Kuki Inpi lamkai ho tobang ahipoi tina ahi. Eiho political leader ho tobang ahipoi tina ahi. Eiho kama vang chu, lamkai len khat chu. Milham ho lah a gading a, milham ho dinmun a gading ngam jong, gading thei jong kium lou ahi. Pakai Jesu hoidan koma hi, Jesu le apenna thu isei uvin, Pakai Jesu ministry jong kivet na le, all the time phat jouse khu mipi lah a ding ve tame. Standing in the midst of people. Mi ho lah ding ahi chu. Tua ahile chun, pastor ahilouleh, evangelist hoi, nahoi langa natou a kei achung langa kadin chu la na. Pakai Jesu chu ahile, mipi lah a dinga, mipi ho thu ahil ahi chu. Ama chu asang jo na ding poi, asang jo achang poi, sang jo na um poi tina ahi. Nang lim ala a, nang mel apun a, nang neh neh aneh a, nang don don adoh a, nang gigi na gih thei, nang lup lup na lum thei, nang in a jong jo kahi mo e, kahi thei poi ti lou Pakai ahi Pathen thangvah. Kei vang Pathen kathangvahna khat hi, mi vaicha genthei insunga kapen hi Pathen kathangvah. Ipi na mi tile. Ana insunga na kigenthei. Pathen lungsetna chu, mi ho kiletsahna kima, ei chu kiletsahna ding kinei lou. Chu kipa jong kiletsahpi thei lou, inu jong kiletsahpi thei lou, sana dangka, ahilou le inchen lama jong kiletsahpi theina kinei lou ahi. DM College a ikai lai a jong chu, von khel jong kinei lou, MBC a kakai lai chu, uniform khat sese kanei, akhot nei teng le school kai ding kinei lou ahi. Kisonna ding mong mong Pathen in eina peh lou hi Pathen kathangvah, chuti chu Pathen in hamba lei bol. Ahuti lou vai le, Hechong hin asei ji, nang vang hi Pathen in ana hi hi an lang, ana incheng in lang, ana bol thei le chun, mai mai nei lou de ti chu. Ken jong nasei khel poi, tua bani macha kilou a, kham kham a kihi ti hi kati chu. Na. La. Hichun, kiletsahna hi ipi nasem am ti hi kavet nai le, adeh deh in kiletsahna sem a kahet hi, mi sanga ihetna san jong hi akhoh akhoh hi. Danger hi, na. Mi sanga sangtah ihet jong hi. Nang het lou tamtah kahet jong hi, kachih thei lou vai le, sajuh chu aki in, khao a a-o in sajuh chu, nanga a-ona chu aki ahi ti chu, ipu ipa ten. Sajuh in athipi hi, aki asao chu athipi banga, eimite jong hi, i degree, ahilou le, ijil sangna, ihet tamna, vangam ilhun teng le, het tam, mu tam, experience tam kiti ho chu vangam a Pathen in eitena diu hilou ahi. Vangam a iche teng le Pathen in eitena diu, ichan geiya Pakai nangailut nam, iche joh chu Pathen in natena diu. How much do you love me? Peter adoh pala, Peter alensen ma, do you love me more than this? Eiho sanga neingailut nam Pakai? Peter ati chu. Eiho sanga neingailut nam ati chu Pathen in. Eiho eidoh diu chu. Eiho sanga hi thupi a neikoi thei lou ti bou chu eikitena diu hin tin. Vangam a chu degree, bol tam, het tam. Mi khat in jong hitin asei. YouTube a hi, oi, YouTube a thu nasei hi, tulai Pathen thusim popularity nadei ve. YouTube a la nahon la no advertise nakibol ve ti. Ken ama chu Pathen natong mama hin. He o, lungset tah in hichu chu seiyin, kei vang popularity deina YouTube a ka sermon khat jong kakoi lou, kei koi khat cha lou ve, akisalal ho, akimanchang ho, akiman ho nakoi e bou ve, ken khatvei cha intentionally YouTube account jong kanei pon, koi jong kakoi poi. Delhi a The Glory of the Church vang khu Letlal, Pastor Letlal in permission athum in, he u kakoi thei dem, ahung jouse, Khaikham jong le, Chungthanga jong le, Stephen Touthang ho kakou jouse hi website a kakoi nei, nang am kakoi thei dem ati le. Aphatchom a, eimiten aphatchompi dem le, ipi khoh dam. Pathen thu hi mipi a ding hin, mipi a dia Pathen ipi vai ti chun ipi kikoimo dam ta kakoi. Chapana hi YouTube a hi aban a thu kisei ho hung kikoi kha. Akoi jong hi ken khatvei cha kakoi lou vai. Ahi chu katup kadoi chu minthanna hilou hile. Hallelujah. Pakai angsunga honest tah kasei, minthanna kadal poi. Minthanna dinga YouTube a ka, ale, khat kasopi ho khat in hung hil kit in, YouTube a thusei hi ngan e. Ahi chu nakiphah chet ding sermon ahi ti chu. Nakiphah chet ding ahi. Nasei ho chu YouTube a umsa khat chu nasei ding le, mi hon e, khatvei a kangaisai ta chu, kajahsai ta chu, hichepa khun asei sasa asei chu nati, nathusei ding hi nakiphah chet ding ahi, YouTube hi mang hih nati chu, kasopi khat in eiseipi chu. Jong chu business langa igel a la vang hina chu. Lou ha, balance umlou dei tai tai le tijat um ahi chu. Ahi Bible a, Pathen thu hijat sei ding um a chu ipi. Idam sunga kisei jong lou a kisei lou dia. Ngailutna maimai jong hi, sermon asang asang 10 kisei jong le sei jou chi lou e. Mihem khat adam sunga Pathen thu hi, chapter abon cheh kei a, asei chai thei thil lou ve. Billy Graham in jong, athusei tamtah YouTube ma um ahi. Ngai seng hilou, sim seng hilou ahi, Pathen thangvah in um. Ahile tunin kasei panga chu. Pathen natong ho jong chu, min nathusei, ken kathusei chu min, keiya chu mi a sanga angainom jeh a jong chu, hoithona lut thei nalai. Mi sanga bol thei a kingaitona, kakam in sei hih jongle kalunga kagel kha ahile, hichu chu ahi sopite hon het diu. Ya het tam, mi sanga sang jo a het kiti jong hi, a danger dan hi, Lucifer hi vele chun, Pathen in ima jouse ama hi steward ti chu, vesu a koi in, Pathen banga bol theina pe, Pathen banga het theina pe so chu, ipi lo tam achai chaina Pathen a het ti talou a, ama dan a ngaito phat na chu, agel khel ja vana kona kilhol hai. Hijeh a hi tunin kiletsah kiti hi, adihtah sei dinga Pathen pi eipon ahi. Satan in eipeh u ahi. Langkhat a sei dinga, chihna, thepna, hetna hon asem ahi. Anina, kiletsahna ipi in asem a? I Pakai Jesu Christa hi kiletsahpi ding tama tama nei ahi. A Pathen hina hung kiletsah thei, chuteng avangam anei a hung kiletsah thei, leiset jong hi ama hi athu thu ahi. Mol chunga Pakai Jesu Christa Satan in patepna nei bang khu, eiho Pathen khat kile mol vo a pat a in suhpeh diu chu. Nang loise ti kahin ha. Patep a, hin kisuhpeh a, hoi kihou lou di chu na, hou khat jong kisa lou di chu. Alol kilho a, kichepna nei a, nei hem ta. Ha? Nang patep thei kahin ha? Nang noise thei kahin. Hiche thucheng hi kamang khat tai tiu sin na khut dom ding. Nang noise thei kahin. Kamang khat tai tiu sin na khut dom. Dom u te lungset tah in dom u te. Asei lou jong im pou ne. Nang noise thei kahin. Nang insung noise thei kahin. Nang noise thei kahin. Ti hi iman tu chala na. Pa Helmang dam lai a chu Sidongal election hung kai in tin, maicham sema che chu lampi a rickshaw driver khat akhet e. Bible langa che a, jet langa akhet e. Rickshaw driver pa lungdong chu. Bible jong lha lou, ami khet jong lha lou. Ai, Sidongal te na chu maicham lamkai kapang kit ni chu, kalungdong chu. Na. Pangal khat bol e ti cha bol, e ti cha bol. Maicham a jong lunglut tah thu sei thei chu. Leiset a hithei ahi, Pathen a dia hilou ahi. Hallelujah. Pakai Jesun vang asei chu, mi khat toh nakicham lou ahi jongle, na maicham chu pe hih lai in ti chu. Nakichampi lou mi chu gakicham masa na chu tile thil natoh ding chu hin toh nati chu. Na. Pathen a mi masanga ikiletsahna bang chu Pathen a toh akhai chu. Mi noise tah a, hoitho tah a ihou jong chu Pathen a toh akhai. Chule mi idem. Mi kadem kha tai ti sese, numei lang ho gadom sang ti. Mi dem kiti kathepna lam ahi. Mi kadem kha tai ti sese khut gadom. Dom ta, dom ta. Hoitah kamu ti, hoitah nadem hoi, hoitah nadem. Hoitah idem. Nupi thum a kisuto le mi khat vang chu post mortem abol. Na, keng langa pang loi, lu langa pang loi na. Ata kei cha kisei. Mi kasei sei, mi kadem kha, jouse ni khut dom te kati nu te. Okay, pate kan domsah ti. Pasal ho, na, mi kasei sei, mi kadem kha tai jouse ni khut dom, okay, lamkai na kan kiong ka dom ka. Kei jong pastor kahin, mi tamtah in Reverend pu jong hitin, kajahcha jin Reverend pu ti ding jong kakilom pon e. Ahi chu bela chun, pastor masen jing jong hi kidem tu, hi kisei sei poi. Pastor khat in tekah a, CV John a kipala bang chu, pastor ho tamtah in CV John chu nasatah a dem chu. Kei taona kanei a le dem chi kasah lou. Keiho IEM founder pa jong hi, alasanu toh boi chu relation anei kha. Seidoh hile, khatnu toh chun, imang jong la im thei ahi vanga, aloinu koma confess abol chu, darling. Ken ngailut thah khat kanei tai. Aloinu shock chu. Confess abol chu. Lasa kakipuinu toh hin kei min love affair kanei lhon tai tile. Aloinu shock chu. Ahile aloinun taona neipi a. Pakai ngaidam in kaloipan confess abol hi. Hethem in Pakai ngaidam. Aloinun asei chu mi lah a seidoh hih in ati. Nang koma kasei ahile tunia hi, kei church hon, houbung thalheng a Pathen thusei kahi jeh chun, church ho guhthima kathilbol chu seidoh lung ponge tia, public confess abol. Hichea kona chu, IEM leadership, IEM lamkai pa chu. Vannoi leiset mi jouse continent ijat ham khat in min, nasatah a musang pa chu min, nasatah a hi, ahin mu nem ahi ne. Ahile ama nathi kona hi. Nathi teng le hoilai a hi, lhan kahin sem diu ham, ipi kahin sut diu ham tia tua ahile aman. Thuchang khat seh seh sut dingin apal e ne. Forgiven. Hijeh chun I am a phudoh thu ho jong asutsah lou. I am, Pathen thu asei a mi ijat ham khat apengthah ho jong asutsah lou. Ministry ahin patna kum jong asutsah lou. Ministry ama lamkai masapen, founder of Indian Evangelical Mission ahi jong asutsah lou. Khat sese najih diu ahi ti chu. Forgiven. Ahi, Theodore William lhana chu forgiven kiti thucheng sese kimu. Pathen ngaidamna changpa. Aloupi dan. Kei mission kaha sei pen holiness hi subject kaha sei hin, keiman kaha sei pen topic bama kei kakipah lai jeh chun, kei tunia hi, hiche Pathen angsunga chu keiman kathilbol khel chu ka imang thei poi. Pakai vang eingaidam e kahe, ahivangin, mipi ho, keima asunglang dih talouva mipi ho, adih dan dan a thu kahil chu, kei guilty kahi, themmo kakichan e tia confess abol e. I am leader adang atohkhompi hon jong, ahipoi, Pathen in nangaidam le aphai tai, hiche vang hi publicly confess bol hite ti chu. No. Decide kabol hi, confess kabol hi, confess abol. Hijeh chun lekhabu tamtah kijoh ding pa kijoh thei talou. Mi tamtah in, pastor ijat ham tamtah in ahin dem pan ta. Christian leader tamtah in ahin sei, ahin dem pan ta chu. Ahivang Andhra Baptist Church ho chun, ama sese akipah lai poi tia, alekhabu hi ajoh peh u chu. Hyderabad City, Secunderabad City a hi, Theodore William confess lou nunga hi, alekhabu hi hatah kijoh thei chu kidan ta. Pathen in angaidam a le hoipi vang ti loi group um ahi. Pathen tah nasat ka. Ipi ham a humbleness chu. Sangtah hina, Indian Evangelical founder ahi vanga, hilanga Pathen douna achonsetna pa hi compromise abol lou chu. Publicly confess abol chu. Pathen angsunga kisunem ahi chu Pathen tah. Thil hi minthannan jong hoithona eipeh thei. Proverb bung 8 chang 13 a chun Pathen in ipi asei em? I hate pride and arrogance. Keiman kiletsahna le hoithona hi kathet ahi ti chu. La. Mi konkhat chu ithilpha bol a kona jong kihoitho thei. Soma khat ipeh a jong kihoitho thei. Ken houbung a Christmas teng le New Year teng le prize isem ho jong hi kibol da tale kati chu. Ineo lai a, keiho neo lai a hung kibol tuni chan gei a kikhel lou ahi. Kalungdong chu. Bel khat chuna houin kai kai kiti chu thase dan dan. Tahan bel khat muna dinga Sunday school hoitah kai kiti chu. Nakaisah chu Pakai lou chu la tahan ve ti chu la. Bel in nakaisah. Ichapan lai a vang chu gel thei nai. Christian hi vang, centenary man masang u, ipate, ipute Christian ahi lai vang, houin kai lhom behseh a, houin akai lhom na diuva chu ipi ham khat kitilna dinga bol chu nante jongle, prize khat lona dinga. Ahiloule mihon, ama hi church a houin kai hat pen ahi. Soma khat pe tam pen ahi. Ahiloule, amaho hi Bible sim tam pen ahi. Pastor khat chu kakoma hung chu, nang evangelist nahi vanga ken Bible kalelha jat, lelha pon nate ahipoi ati. Kipa me, kipa me. Ijat nge nale, avel tah nasim tam te kasim hih kei. Tia nang jong hiti behseh chun sei hih in, iti nasim da dan Pathen thu ibanga sei ati chun. Pathen thu vang kasei nai vang Bible a khup a thel in kale e. Avel vel kale. Kol khat vel 10 kale lha tai, vel nga kale lha tai. Asim lou ho tana nei kit e. Chuchu hoitho nai lou. Hilam. Hingbung kache ahile, N Ngol group le Ngol lou versus ana kinau chu. Jingkah houin a N Ngol CC hi nilang kai teng le, a ilu kela, bu hol gei a an kote toh gal asat. Hia hi kei kache a chu, oi pu, hiche thu hi neisei chan pi teitei uvin, N Ngol ho le Ngol lou ho nasatah in kakiboi tauve. Na. Ahilou ahile, N Ngol niu le, jingkah le matah in kihon min uven lang, atao chai chai le kineh uhen. Eijong toh ding kinei a, lou kikona, gei ta jong a, amon N Ngol a, ahilou le, jani a nai toh i, nilhang kai teng le, ani themcha khat ihol gei ja, N Ngol ho hi bol a hita hi, a Ngol lou ho hi, ei oimo. Kan khat chan. Ni 10 men mo la kahung tau chu. Ko bru mo la, na pi tau na ni 7 an kan ngol ta chu. Pha chu, ha ngol ngol ta. Bible in asei chu, na thilpha bol hihen lang, na taona hihen lang, mi hetsah hihen, vana na taona pan ahet la kichai tai ti ni chu, hallelujah. Jesu tunia ve tam houbung a revival tahtah, Pathen toh kipolna tahtah um thei lou na ipi jeh ham tile, hoithona le phatlhemna tam ahi. Hiche lai houbung a ibol diu kanom pon e. Hallelujah. Hello. Sum idon ding le mi tamtah in kangkhencha sum alelhah khu ipi ham tile, asum lelhah khu aneo jeh a kiphal lam chu. Atam domtu ho chu nale, mipi lah a hin lham kit nalai ve. Kei tujat na tu bam ti nai chu. 500 note. Ipi kisei vang 500 note lang hoi pha ti na kihangsan dom ma chu. La. Gangtah kile tha lou chu. Oh, ta slow motion na. Oh, sa le tha ngai sa. Ayu chu min ma mu ma chu khat ki chi pa hun tam ta tu. Na. Ya ti ya. Pathen hou hi apai apai. Pathen dei banga hing ho, Pathen sei banga hing ho, Pathen sei banga kalson ding a chapai apai sopi teu. Pathen lhagao pui ho ding. Hichun. Anina kiletsahna sem thei hi. Mi sanga nahao jo ahile danger ahi. Hao kiti jong hi danger dan dan hi. Mi, eimi ho themcha khat a o ahung pi teng le ahao e ti nei chu. Ikimuto sel hung hao chu. Hoi a ki hoi a. Ai ti ka si ko, sum anei tai ti nei. Thingnoi mi ho solpi thei ta. Ha? Abai sa le. Na dam dam na bo ai ko. Kani le en bola. Kani mon khat an la la, si kimuto kha o na lim ta chu. Hoi a ki hoi a ai ko. Ni na ka te le dam dam ya. Chuteng le kon anei tai ti. Ha? Aw, ahi ta chu mo. Nanei jong koima nahet lou. Napao dan a kihe, na um dan a kihe. Ha? Chule, lamlen a gari in tole. Tekah le lamlen a nupi khat chu. Chalal tah khat lampi a jot chu. Adih tah sei ding a. Nahaona hi, Pathen in eihaosah ahi. Kahaona hi mi a dinga phachom ding ahi, tia na gari na kham mite sipi chu napoh ding chu. Aman phatthei naboh ve ta. Vo, ahi pu damsot no, hingsot no ti chu. Tai ho loi chu gari tole loi, mi khat chu na chu. Hoi, sama! A brake umlou bang ji. Adan chu kangsa ga tola. Nahung tou tou ngo, hoi a chi ko nahung tou, hung tou tou ngo, ti la ti ngai chu. Khuti le, mi ho chu pah kipah ti chu. Ya mi tamtah hin, ahung inchen teng le, inchen lou ho mu thei talou. Hello ha. Phai a inchen u se vele chun, gate a ipi ta un, beware of dog. Kei vang chipa khu noimang ding, beware of house owner. Uicha chu hoi lou chu la, seminary a jao kha lou chu la, na. La. Uicha bodyguard a kanei sangin kithi doh le kadei lou chu kei vang. La. Vantil te nei nga kadei chu. Vantil te ka bodyguard a pan kadei chu. Uicha lentah khat vai chu chu gate a kolsah a, mi jouse lungnamsah lou koi kiti chu ipi ham tile, sum kanei tai, kahao tai, uicha toh kihou in ti nei. Kibolnau hi nasat thei behseh em na. La. Pon khat nang houin a kilam lam in ti bat le kidon lou chu. Hello, baby. Hello, baby. Hello, baby. Na bat na nu na mo chi pi chou ka lam lam in ti bat kidon. Ati ta sei ding ahi. I kamai sei sanga, i hinnan thu sei jo ahi chu Pathen thangvah. Sapten, action speaks louder than words. I hinnan thu sei jo ahi. I chonnan thu sei jo ahi. Ya hi, kiletsahna hi ipi na sem thei am. Haona jong hi kiletsahna sem khat ahi. Ani ta se Pathen in ipi jouse, i kiletsahpi diu a ipi hilou ahi, Pathen thangvah. Office a natou nahi hen lang, mi sanga tamjo lona san nahi hen lang, mi sanga hoijo in a nachen nahi jongle, Pathen in kiletsahpi dinga napeh khatcha umlou ve. Amavang ikiletsah nom ahile, ikiletsahpi ding khat inei nei. Jesu Pa Pathen hi Pa inei a, Jesu chu huhhingpu le lenga inei vang chu kiletsahpi thei chu. Paul in hiche chu aphat e. Lhagao mipa Paul in akiletsah a, akisong a chu Pakai kisong ana ti. Thil langa va kisong na thei. Amen. Chule, mi tamtah in ilungneopi um in, ilungletpi um in e. Kon hare apa lungletpi, anu lungletpi. A inchen a lungletpi. Adihtah sei dinga, ilungletpi dinga Pathen aphal chu, Pathen toh ichen khom a le, Pathen pa chu ilungletpi na. Hia chu tuni jan phat ni. Ganan kong iti nalai tan, ilengpau hi humble king. Kiletsahna hoithona neilou hela, ama lama kisunem a, alaltouna hin dalha a, aloupina hin dalha a, a Pathen hina hin dalha a, mihem lima hunga, soh lima hunga, chuteng le, leng khat gina dinga kilom lou, lupna dinga kilom lou, ganan kong a chu lum ahi chu Pathen thangvah. Hiche nei seisah nom jeh uva nakoi u chu la na. Ina lou mo. Dih nam. Nadoi toh kituh nam. Tah chu kagel gel chu, ipi kigel mong mong a chu kikoi ham ti chu kagel gel lai le. Elisha hi mi kithupi sah tam hinte kati. Kanat doh. Chai chu seikai koi hi ana. Pai tah gel an koi hinte kati. La kai. Akhuti lou le, ganan kong sunga lum naosen Jesu kiti chu, pastor pa ha ahi chu na. Nangin vang nasei thei le katin, kei a dinga hahsa kasa. Ahivang kamudoh khat chu, hiche vanlengpa hi ganan konga lum ahi. That means akiletsahpi umpoi. Van jong kiletsahpi thei chu. La. A Pathen hin jong kiletsahpi thei chu. Oi, Pu Letthang nahet diuvin, MBC a class eihil uva chu. Iphang man ang len jong le mi ama chu kung fu jong ana bol dan chu. La. Thawang le. Ya. Ya, keiho chok ai se jong le kung fu style ai se chu. Ya, kilom tho chu, oi, Pu Letthang chu. Thokang kisana le na, la. La. Mihem kiti, alhangpi a, ithip nei min mu le kiti. La. Lalboi toh Bruce Lee kavet. Thisop TV. Video sa kavet. Ai, la kan pa no, ha, interval a he. Dun tha thi jouse chu kavet na, akiji lou khat cham chu. Mi tam chu ta. Bruce Lee se se le va, a ve ho kisen Bruce Lee kisu kam pa. Maru jong hi Bruce Lee a ngol hi. Ningboi in Lalboi an dei ni hi aji um a chu. Lalboi hi Bruce Lee jong themkhat kilou. Amai thi momo chu. Lalboi hi. Noise tata, o lawa na mo tham thei lou lai di. Maru hi mai mai lou. Kong gen chan in tin. A pe ham da lo. Chu tia wang chu ka pe le. Ichi chung bu ma le, sama na pe le, chung lam pe a pe lo. A keng nem dan chu. Nan chu ku ve jong le kilom e. Sa sa ga um dan a chu Ningboi ding a thipi thei tho. Ahile, ka Ningboi a u nu nem kun, U Thangcha koi bol a nang mal piam ti chu, ken inquiry ka bol a le, Amitabh Bachchan phao lai ta chu. Ta U Thangcha ko Amitabh Bachchan chu themkhat kilou ahi chu. Kei jong hi, tulai hi, ka bol han lai le, mi hon asei le, na hon, Milong ho lah a kachea chu mi tam, nungah tamtah in kahoimo thu kasei a pu na lo chu, oi pu, sei hih beh in nahoimo poi, Sunil Shetty toh nakilou. Oi, lai ta chu kilou, nane asa jong kilou. Namit kuthu la jong kilou. Amta chu Sunil Shetty, kei jouse dinga chu ngolpi thei kahi. He song vang hi tuchan ka eidei lou lai. Tulanga vang hi. Ama jong Pathen lungset na hung hoimo jep jep ta. Kakitoh lhon ta. Tuni ban chun kakisem sem le, vet thei nai tai. Kipa. Min na hoi e ti jong le khatvei cha kanop lou pi kei. Ta jong kakitahsan lou. Hoi pu na hoi che che, na mit kisu lou. Christmas kum ijat kimang ta, koima cha jong photo ikilah pi lou. Koima cha lim kilai ti ti kaya kha. Tulanga kon hi akham kham a. YouTube la dunga min eimusah usah le kon khat in lim hin kilah pi pi le kanui hung ja thim ai. Tu chu hang chu Geljang kijotna kacheu le khat te kaloinu koima chan don talou sa. Ei chu pura celebrity. Langa nung lou sa. Hepa kidong to langa nung a. Hepa lim kilah thei da ti. Kilah thei mama. Ta chu ei me ei me jiu. Hoi ji vang ei pun. Pakai Jesu Christa jal ahi na. Hijeh chun, kiletsahna hi ahung sem thei haona ahi, haona jong hi apo, apo ahi. Tuna inam pumpi kipal ni hao nom jeh a kipal ahi. Saikul a ho ni BSA vang kachi ahi. Oi pu, lhagao thu vang kei sei lang kani lei thu vang sei hih be o. Lhagao thu ahi, kani lei jong jao e kati. Amahon ajaosah lou chu. Lhagao thu jang kei, pengthahna vangam lutna ho sei lang, kani lang pa hi toh kha da tam kihai dih lou de. Ipi sem le upa khat dih dih chun, office a hung tou hi din, oi pu nahet lou chu. Ban le ibol lai le kani le ibol chu, kiheval chu nang jong bol kha le chu nang dih dih a khoh loi ding ahi. Kei jong eiginmo kit ba. Kathi ba ta. Ahi nai, nangho banga pengthah lou, Pathen haosatna mu lou, Pathen muchen lou hilou vang, kani le number one a bol ding chu kahi nai, Christa kamuchen nung vang leiset thil ho hi, Pakai Jesu toh te ding khat chang kanei poi kati. Hallelujah. Chule, kani sanga sol a thupi kahi kati. Mo mi nei sa vang kei hi. Ka color themkhat a kisuh lou ngan ani noi si. Hau lua. Mo mi nei sa vang. Pathen in achapa asol banga, Jesun kei jong eisol chu me. Ole ho mu ho sol a nei ngaito a. Pathen sol kahi chu me, nangho noi sei thei kem. Nangho dei dei kasei a, nangho sei nati le kasei da. Sei, nasei dei tia chu, nangho sei, nangho dei cha cha kasei a le, nangho sol kahi chu la kati. Nalo lo kilo ati ta chu mang lungdam a. La bol iti sa ka bol. Ti nu nu warning kape Saikul langa. Nangho national leader kajachat sa, nampi sepai, nampi leader. Jachat nam va nangho loi. Nangho lamkaina chu iti bai masa diu ham kati. Beta. Ya, Fortuner a hung tou ta, Bolero hoi hoi an kichoh ta, gari man tam tam kichoh ta, ipi pung ta, Saikul a. Upa sa nunga helou. Anumei ho, aji teu kap kap mai ta chu. Cha numei kap ho jong jong ho va ko chu. Na tabang numi, na kalo le koi kap dam. Na pa ven kani le abol got lai chu, na ja dau lai ta. Sum na vetsah le na heli le va ta chu nunga hel phat va chu na ja dau ham. Kei hi jong leng thum le li beh ka hel te. Na hi to. Sum ni ya le numei va lai sa hon. Tulai a upa vet but jong min dong ma nunga. E o cha cha nei. Numei ho jong ma ya tam mo mo ngai tai kati chu. Ka lungdong chu. Jungol vei ji dinga jong numei kipe ngap chau mai chu. Chuchu tile, he jong kei ding, ka ji dinga kipe kiti chu, miching hi chu la. Angol nei sa vang. Singsun la bol thei lou hi chu. Min Pastor Solal chu Jesu nungjui ahi, Pastor Solal jia ka pana le, Pakai kin ka bol theina ding chance Pathen in eipeh te ti jeh a chu, Pakai jal a decision ala ahi chu. Ya, ya, chu ngai ti vang, ka mun sang na khat um. Malse ka nunga lai pan a Pathen na ka toh nom. Pastor ho kei na ka kou jin a la tamjo hung nom poi ti chu. Ka nu le ka pa khu divorce ta chu. Legally a divorce a lhon phat na chu. Amai broken family a chu koima chan eina hung lou. Pastor ho jong ka hung lou. Pathen a toh nom, tohna ding chance mu lou hi chu. Achaina kei applicant pa hi kaga che phat na chu ama hi permanent a tua vang pastor kajen ding ti le um kan um ahi chu. Ti chu convince nei chu, angol kasa. Ya chu lai, sum anei mana, pai anei mana, inchen mana. Upa vet bul khat Moria ho vet ang, kum 80 upa chu aji athi nunga hi. Chapang neocha khat kum 14 toh kicheng ahi chu. Da chu upa pu chun chapang nu cha chu adei dei Moria dei dei chohpi e ti chu. Ka vet na le tulai mi mo chu chu ta chu. Hao kiti hi ipi bol doh am tile, kiletsahna choh doh, kiletsahna sem doh sopite ho. Matthew bung 13 i vet na le hao hi a danger dan. Haona hi a danger dan hi, tahsanna hi ling lah a muchi chu tah a tekah ahi. Ling lah a muchi chu achuai le ahung keh nai, ama vang ling in adep lih ati chu ahi chu. Hao nomna pa chu na tahsanna chu adep lih e ati chu. Ka hao nom e, ka hao nom e tiu sin khut dom u te, hiche ka sei man in jong na hao nomna pa chu thase hih in. Ka hao nom e tiu sin khut dom u te, lungset tah in ka hao nom e. Ka hao nom e tiu sin khut dom u. Ni ko la, ai ta na dom. Dom den dom vo. Mi jousen na mu le kati chu. Ka hao nom e. I want to be rich. Ka hao nom e. Okay. Lhagao mi kahi nom e tiu sin khut dom kit u te. Hao nom jong nei jao. Lhagao mi jong nei jao. Kinem tah. Umlou e. Aumlou chu iti hithei da. Peter kho ve ta. Len a kiva, nga kiva, len chu se thei a se thei. Jesu Christa nga matsan uva kho ve le chun Luke bung 5 chang 11 na, he left everything and followed. Pathen thangvah na. Nga aji acha uva. Aji acha uva na chu nga hi chu. Ava Jesu Christa chu nga umlouna, nga tamtah amalsah phat na chu. Peter in ahet chet phat na chu, nga jong adalhah, len jong adalhah, akon jong adalhah, Jesu nung ajui jeng hi Pathen thangvah na. Hello. Hao sanga Jesu kilhen ahi, hallelujah, Pathen thangvah. Minchan sanga Jesu ajui ahi, hallelujah, Pathen thangvah. Hao nom leng bol a thinggai ka dalhah. O le khu, thingbung a pahcha le bol masanga kei toh ka kibol. Masa hi suman tam. Moreh, Phaikho a eiga puhsah chu. Khatvei kan pu a le, hilai chu 1987, 80 vel chu hi. Sung khat kan pudoh chu, kan pu a hi ma hin 7000 pi chu. DM College ka kai lai, 7000. I dam, i neo a pat na 7000 kimu kha lou, 500 note le, 500 note ka tin, 500 tampi na, ka sakha uva ka pa in, cycle chohna dia ipi chu tampi na. Ua len 7000 pi ni jana chu ka imut khovah lou. Khatvei cha ka imut lou. Khovah kei ka mit phela khovah kei. 7000. Lukhap noiya kan koi cha pa kei. Bahap na dolan, bahap na dolan. Aban ban hung kikap jeng jong jeng chu 7000 a kona ipi dei kana, 7000 a kona cha ban ban a hi plan kan nei chu. Ka imu po. Chua jingkah a sum chu ka vetna, vo sum, nei ti lou le nei ti da. Ken na hin na kinei le, nomtah a ka imut dam ka ti le, sum hao kiti hi imut nai poi. Pana hi. 1987. 87 ita. Mai nai. 87 chu ka dammo in, ka damdoh jou thil chu ahin ta ka sei pa. Hichun, ka lungthim chun i oi mong mong pon, Pathen ka thangvah khat chu kan kutel tou thang ho khat in. Business bolna dingin hiche sum chu mang hitin, atong i kihop te tin 7000 chu kei tou thang ho maman hung lhem lha. Jong game ho maman hung lhem lha. 7000 chu tuni chan gei alim jong ka mu lou. Tuni chan gei zero balance. Ama koma ka suhdoh lou, ba jong ka nei lou. Chomkhat choma hi ka mu jong le ka laina hi. Ale Pathen min in ka ngaidam tan, Pakai. Iti dan a ka sopi khat in sum eitha man a choma ka mu dan dan. Sum sang a ka sopi thupi hita, ka ngaidam pan, ka hinkho nom dan. Ama pa hin tuni chan gei eimu teng le kiphat lam, kei kiphat lam talou kai. Pathen thangvah na. La. Are ho, ya chu 1988 ahi, Kangpokpi a chu ka ga ja vai ne. Pathen kouna ka hung chan phat na chu, houlet khom a. He u, Pathen ei kou tan. Business hi bol got pa chu ka hai dei tai, ka ti. Apha e Lal, ama jong mi pha ahin, apha e Pathen natong dan kipe chu apha vale ti. Cha hi business line ka dalha. Langkhat a sei leng, tahsa lama inchen le hao ding ana dei mong mong a, ka tupna sang tah hile, Pathen natoh ka lhen lou ding, business ka lhen hi. Ajeh chu kol jui a peng kahin, leiset chunga lekha ithep lou, business hoitah ibol le sum kidei e. Ka lungthim a chu number 4 packet kan pu a, Pangal veng a ho ka ju a le, ka inchen dap be. Ahivang a sum ka nei a ka imut thei lou chu, sum ka nei a ka kipah lou ahi chu. Hiai sum in ipi asem am? Pate tan gel tau, sum in koima cha imutsah lou e. Sum in dan lam a chadoh e. Sa tah chadoh e, kangthon hoi tah chadoh e, in hoi tah semdoh e, ahivang a lungmong tah a imutna, lungmong tah a chen theina vang sum in achoh thei lou e. Ka nom e tiu sing khut beng te. Adi, adi. Hiai, na inchen lou pon ahi. Na vaichat pon ahi. Ka seinom pen tah chu Pathen toh kihou thei pha jo ahi. Hallelujah. Hiai chu Matthew bu 13 khu Pakai Jesu Christan sum ngailu ho jah dinga thulem kasei. Haonom ho chu atahsan nau adep lih ding ahi. Tua jong ve tamo. Pathen in nasatah a amanchah ho ve le chun missionary natong hihen lang mi, koi hijongle Pakai jal a imacha el lou a kiphal ho hi Pathen in sangtah a achoisang u. Inkote ma ho. Pathen in nasatah a amanchah a testimony um soh kei. Hiche chun tuni jan in ipi nasem am? Haona hin kiletsahna sem. I hao nom e na kihou thei lou, jouse hao thei ta. Ale ka hao e ti ngam cha, ka hao mong mong e ti ngam cha, i mobile khut dam thei kei vang ka hao tai. Tua ka nei hi aphaset tai. Ti sese khut dam ti Pakai ang. Pakai ni pe be da tan aphaset tai. Apha tai. Tua ka chan le ka nei hi ahun tai, aphaset tai. Ti mobile Pakai min i khut da dong. Tuni jan a ka taopi ding ho hi ka sei. Aphaset tai, tua ka nei hi aphaset tai. Amen. Ti mobile khut dam ti. Ka nei hi aphaset tai. Tua ka chan, tua ka inchen, tua ka dinmun, tua ka nei ho hi aphaset tai. Ti mobile khut dam ti ka ti. Pathen thangvah in. Sopi u neo in adom in, khulang nupi khat adom in. Adang la. Kipah, kipah. Pastor bu jong aphaset tai. Kei jong ka dom e. Tong nang la. Anu la ma. Thum be ta. Thum be di. Hallelujah, aphaset tai. Tua ka in kho vele chun, mi in thah chen go va lou chu. Pathen lungset a kihou hu, athah pan a go va hi. Ai ta va. Ai va, ai va phat na khat khu. Go va po po la kan ko ka kithu ko chu cooperative society hung lem ko. Te soi loi, baltin soi loi, tap soi loi, hilang va va e ta ka sa pan lang ka da ta. Ka loi nu hilang va kit ta lang ka da lu. Cooperation na sa ta bu lo. Chule, chai, amasa hi, hia chong hi lunghang hang hi chu. Ina ba se le mistri ho chunga hi. Mistri ho chunga lungdam lou. Iti so kiso. Sum tam tam ni. Ela. Akijen dan chu hoitah in sim hoi se lon gu va lou le mistri ho ka gel doh. Hoitah i khupi lou i va sa phat jouse mistri kigel doh. La. Mi anom lou hi, i lungthim a cheng tam in tin, apha lou hi, i lungthim a cheng tam in tin, apha ho i lungthim a cheng tam lou. Ya, ka hin ho, jun se le mistri ho hi khat vei vei vang ka gel doh. Bua ma po po le, Jesu kigel doh lou, insa ho kigel doh. Akijen na ka su. Ya he, ka so loi hi, ka ko va, phu phat sa de, ka ti ka lou ma chu na. Hi lou pi chu. Ahivang in a um ve, pai ni pi gel doh sam, leiset kiti vang aphatai ti dam poi. Hallelujah. Amen. Ka hao e. Kei vang hao kakisah. Mi hon jong hao eisah, kei jong hao kakisah. Sum a hao chu kati nai pon e. Leiset a hao tahbeh kiti chu, achan chunga lung-oi thei ho chu mi hao ahi. Hallelujah. Aphatai, aphatai. Pathen koma khatvei vei nasei, Pakai, neipe te hi. Khatvei vei nasei kha tave. Pakai, yare, yare. Eiho hi. Houin ikal jongle, hoi a iche jongle, Meitei gam a ichen jeh a hi, hapo, ilungthim uva hi, hapo, hapo, ichi um dan a chu. Mi ju ho koma iche jongle, hapo ni, hapo ni, hapo ni, kari lo ni. Hapo toh chia. Abana chu, tao ne, tao ne, tao ne. Mi a di mo kigel lo. E a di sese kigel. Nupi ho de de, na kai thil kai pet ta ho, na houin kai pat hi gel lo. Mi ju ho po to kigel. I chi, i jeng sa khat chi kati, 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 chi so ne. Nang kivei tam, jeng 10 chi lo chu 20 na sa di. Hapo. Khatvei hi Pathen koma katao chu, tuna rickshaw driver ka, katong tong na pai, cheng 10 ati le 20 kapeh ding, 20 ati le 40, double a peh ding a taona kanei chu. Hia chu rickshaw driver khat a katou ta chu. Hoitah kakila chu Pathen koma, Pakai, 20 ati ko bula 40 a mai kakhet ding. 40 ati 40 da kakhet ding ma. Kakiboh nai chu. Ahile, hicha keiman 10 chunga double a le ding a kakiboh nia hi, rickshaw driver phatah khat kakitoh kit e. Thil hi kagel gel a le, ei a kingam ahi chu, ei phat popo le thil jouse apha pha hung a chu. Kei jong chuni a hi, hoitah kei cha rickshaw driver pa chunga thil pha bol le kakigot le. BOC a pat a ka New Lomlen kan kha ko, ka ya lou ni, ibungo kati le. As, tamo, eikhoisu wabani neko. Tamona khallaga, yagani haiba piu. Rickshaw thoubadi nungaibadi natteko. Eikhoisu upai leitabagi thoubani. Tamona khallaga, kaya piradi, yagadra tu khallaga piyo ti. Si pi nei, ijat nei pi, nungam nei pi. Ai, pui, si, si. Ijat na la, yi mo mo ham. Tamona pi di ma tu piyo da. Ati kit nalai chu. Pi nang mo piyo ti la chu. Abo chi kya chi ngai chu tu ba sa. Sa chu kya sa ti mo long ki ti mi chu. Abo ti mo na chu le. 10 ti le 20 ti nei chu. A number seng kati ta. Lo ha, a number seng ti. Ti vang chu kon khat in 10 a lai, kon khat in 15 lai a um e. Hiti ahi vang chu, rickshaw jong, keiho, rickshaw driver a kingam e ti chu. Ya la nang le ya na la dem chu. Le le, 10 to chu ni pi jing to ti chu. Chapa le ken 10 ka pi a bana cheng 10 chu ka la do ai chi na cha don na ti. Rickshaw driver na hi na, rickshaw man chu cheng 10 hi na cha don na jing cheng 10 ta ka pi be le. Rickshaw driver pa chu gari a tol thei ta po. Step khat a tol in nung ve. Step khat in tol in nung ve. Nung ve. Ka hoi ye poi se pe kyo. Ahin khua lamdang a sa ai chu tu ma sat pi dong hi mai ti. Yo, la se rickshaw da. Tu la. Si ma la si de. Kun. Si la ya kun na hi na. Sum ngailu na hi le. Mi ngailu na hi na pa ko. Rickshaw driver chunga kin. Ai ba rickshaw driver pa sa li thima le, a sei sei kipe kit ne. I khet thu thei na, ma sa la li thima. Tamo ka lo ni. Yo ya ko ne ya to, u li thima, mi vo thei, mi that thei ya lo. Ka lo ni. Kun thra ta ba ya lo. Ya, wai da, wai da. Kipat sa, i lungdon na i kichat ma na kipat sa. I noise thim, TV vei thim, a gong thim keiho, ka man to lai. Ye, ye, ka sim ka bu si de, ye. Oi. Amen. Pakai Jesu Christa in, vannoi leiset a. Pakai Jesu Christa in anei dinga adei pen chu ipi hinam? Nute hon sei teu, Pakai Jesu Christa in vannoi a hung anei dinga adei pen ipi hinam? Tekah le vannoi leiset a thil khat aum chu anei dinga adei pen. Hichu kinei le phatante. Chu kanei le kalung lhaise le ti ding chu ipi hinam? Ha? Gin, asei ti bai. Pakai Jesu vannoi leiset a chu Christmas iman man chu. Pakai Jesu Christa in vannoi a hung ngai. Pakai Jesu chu ipi nei le alung lhaise hinam? Ha? Van anei chu, leiset anei chu la na. Ale Pakai Jesu Christa dinga chu chu imacha ahi. Ale ipi ham Pathen in Pakai na nei a, akipahpi ding chu ipi ham? Ha? Faith, tahsan na. Nute ho la. Pakai Jesun eiho nei dinga adei pen chu ipi ham? Ha? Houbung. Adih mo behseh vang lou. Pate ho la, Pakai Jesu Christa nei dinga alhen, nei dinga adei chu ipi ham? Kipa me, maruin eiho. Eiho sangin jong koina jep kit in, Pathen in anei dinga adei chu, kei kahi chu. Hallelujah. Hello, ha? Ale tunin, numei ho, na insunga nanei lah a, na in, na lou, na ji, na cha, nanei lah a, nakipana pen khat gasei teu nute ho. Koi ham nakipapi pen? Nanei lah a. He jong kadong kate, mi ka, no kadoh doh le, nalungthim anom te in, ka darling nu kadong kate. Dal gasei te, insunga. Nadei, nanei lah, nadei pen khat gasei te. Nanei ho hi, nakipapi pen, nanei khat gasei te. Ijong isol hi gahil hite ni. Gabol chai te. Gasei te. Ha? Hallelujah. Ai, chi ai kadei chu la. Amen. Tia kha na solal neilou hile, gam ngai ve ga chang lou ti chu. Solal in Kohima kahol chi pha, asum kahol, asana dangka kahol. Ijat nanei em, bank ijat nanei em kadoh. In asa a jong chu kalungdong chu, in sa tai ti, sum nanei em? Kei jong kalungthim dan chu, ijat nanei em jong dong lou kai. Ei chu ken sum kahol, he jong kahol. Atah tah chu pasal ho hi, pasal ho vang hi, numei hi nei mong mong e ti kahetna khat, pasal hi pholai chia le, i hung kile a ko, imacha kihol lou chu, anu kihol. Ichaten hepa kasei chu nan chu, thim o, nanoi a chem kati chu ne. Kisem kit nalai chu. Ichaten he kaboipiu, ipi an pom te boipiu, apa nan dal khu, ina dal ai poi, jinu an dal. Ijinu hina nom lou a, nu hangsa ke, sui lom baru. Na. Nu hang jeng chu, ni boi am lou le, nu hang e chu. E, chong nom lou le, nu hang jeng e chu. Ka veng ka um lou na ma he, gam ngai veng a, houbung a ko, meeting khat ana nei dan lou chu, ka chate a gang chan nanu ka ko. Assembly thupi lou chu, kei ka hung. Ka mang cha, kiphat kan dan chong le, e. Chu mo mo chu na. Ihinpi, ichenpi, ilunglhaipi chu ji ahi chu. Tekah na jinu athi tai na. Almirah kikhel lou ding, na in kikhel lou ding, na in jong pah ding, decoration, everything fine. Ava nei neipi achi doh ni chu. Pasal a dinga chu kichai ta. Eia ken ji kathah nei hi, ni oimo hih tau. Nang jong nato lou lai. Nang to teng le, ni hung dong ta. A formula kahil ding e. Koi na iti pastor pipi a ji athah nei pi na. Pastor ho thi nei sa hong ta. Ya. Sleeping giant nei sa hong. Pastor chu kap thei chu, pastor chun ji ngaina nei chu la, pastor kiti chu panpi ngai chu la, pastor kiti chu welcome ngai chu la, pastor kiti chu agent di ngai chu la. Numei um lou vai le vang, boi mong mong. Mi khat in bol a ji nanei kit na tia, Genesis bung 2 chang 18 na sim kha lou. Pasal a changa um hi apha poi. Apha lou a kam sanga ji kanei pha lou. Ji nanei kit ka kipapi ti jouse na khut beng vo. Ka ti nge, ka ti nge. Hallelujah, Pathen thangvah in. Mi khat ahi ta chu, a pastor secular khun na ve lou, kei secular kai poi, solal kai. Secular, pastor secular ji nei lou mana chu, a ji thi jouse chun ji nei thei lou ti chu Bible a um. Ken kanei mana kasei poi. Tahtah sei di chu. Pathen in thil asem jouse, avetna phasoh kei chu, aphalou khat namu chu, pasal a changa um hi apha poi, ti jeh a chu, numei ho hi na poimo dan chu chi chu. Ei, numei hon tuna nahet diu hi, najipa dinga important pen chu nang nahi. Hallelujah. Hia hi, Nepali numei ho hi, Hindu e vang va kapachatna khat chu, ajipa khol a pat a hung kile kah chu, ana toh jouse dalha, ajipa attention ape. Eiho nupi ho chu, na sese boi le he, keu ta boi. Na si lo pa na chate, nang toh ka, na chate, na soma. Cha na du jong na kihol ta bo, kisol lum ta bo, ta lom lom a. Acha pai lo ko chu. Numei chun, pasal chun attention kingaicha. Nang mun ka ta, ana toh an dalha attention ipe. Ka darling nu chunga kakipana khat hi, achate hi nai chu. Napa umlou teng le vang, nahon, na nop nop sei uvin, nahon nasei jong kabol ding, nahon nasei ho jong katoh ding, aboncha kei kabol ding. Napa hung teng le vang, napa phat kapeh ding, naho kapeh thei lou ding chu, nal kasah uva chu. Date record a record kipu a kipu le le a vai. Napa hung teng le vang, naho kapeh thei lou ding, nal uva le chu. Na, attention ipi dan. Ikengkoi hi suhpi ta, vo hi hung sot jep jep ta, soi hung sa dalha jep jep ta. Mai, ei kop chi mi ta ve. Tu chu ngai, no revival chen chu, ka insung mite revival a chan la pha hi. Ta chu, kum khat kum ni a pha masanga chu, ei chan na chu nasa mong mong chu la. Ka lhun le, ka u sai thipi. Evan ton ho pu to kamai thi lai a vom ta thi ki la. Oh, hallelujah, chi ba ka ho. Full attention pi chu. Tua hi la mo pu nang ta min tin. Umpi jong kinei lou ji jong chu in tin. Masanga sanga chu themcha khat le chu, ia chu kitha pen o chong. Eini mi sei le le sei to thei mi ja chu. Mipi masa kan sei. Lungthim tah a, assembly a kipudoh ahi. Attention is important. Hallelujah. Hia hi ken, leiset chunga nahinpi, na in na lou, na jin na ka, Isor jong chu ahi nai, Isor jong chu poimo nai, ahivangin apoimo pen a kakoi, ka in neipi ahi chu. Hia chu aman jong, nang kanei hi kakipana pen ahi. Tia, tia, akam popo a lunghang in. Akithi lou po le lungdam in. Lo. Numei khat kadang kasah chu amanu hi, amin vang seida tan kati, nahet mai tiu ahi, ajipa hi jungol ve chu. Ale kei jong hin, he u, kei kavet vet le ajipa nabol ne, kapu let ve ja. Lhani lhathum dalhan kati chu. Counseling bol a jipa jong chun kati dai chu. Lhani lhathum dalha tu mai ba, chi jong san pa le chen pi pi. Pasal va nang, dalha tang, chomkhat dalhan lang kikhenpi le chun pha de kati chu. Oi pu kati, kati. Kagel tu na bang hi ve ti kei jong chu, kei jong chu no. Kagel tu na bang hi. Na, kei jong chu, e oi mo. Kei kaloipa, ju adon la don lou pa kaboipi ahi ti chu. Ju don le nang ipi jongle meithai lou kahi mai mai jong hi kachan dinga kadei kha chu meithai lou ahi. Meithai lou a kaum mai mai jong Pathen kathangvah vah jing e. Chule ka inneipu hi, ahiti jong hi, aphatna kanei keima nasatah a Pathen natohna ka inneipi, ka inneipu hi Pathen natohna kaman ahi ti chu. Pu henu, kajachan ti. Mi ngaidam o kasei gel da. Kapute kakilo a thu kamo sese. Pastor pan mo sa na, kapute kakilo a hi thu kamo sei doh doh ahi kati chu. Kei sanga, alhagao degree chu ana sang ahi chu. Aman asei chu na. Lhagao mit a jong kahin tom lah dunga kachen khompi in. Ahivang apa vang thi teng le, mi vet in namu ji pon. Meithai dinmun kavet nai le, kameithai lou vangin. Kapuna behseh meithai ho min amu dan in. Amu phu thei. Pasal khat toh kihou jong la ginmo. Na. Hoilam khat a mi khat toh nadin khom jongle, ichinu jong khu amit ha akisuh tapoi ti diu. Tua hi ima hi kham hen lang hi khan hen lang. Damsel a kham jongle, ahung lhun teng le kei vang, kei kona pana kakai a, kakai lut tho e ti chu. Ahita chu ajipa bol chu la kati. Achu ken jong, nang tabang numei vang hi, eimi lah a kikhah ne, atam poi kati chu. U Tongjang in chu kham khat, a inneipi chun, en ne a ikou e ti chu. A inneipi hin, a inneipu chu bolcha hin tia hi, hung houlim e ti chu. Kapau hi o, Kei mana kachen pi chu. Thi a jong itobang in phamo ponte. Apa chu thi me ti chu. A u bal bul in. Cha chu Tongjang in ama koma chu, He o, vangam nalut nom lou ham tile. Kilut nom lou. Ahivang kalut nom talou pi chu. Ahichin naonu'n vangam kalut e ti phat a vangam a ama lim mu kit ti chu kapum bet thei. Vangam a ama kamu sangin ama umlouna langa chun kiche jeng hen kati hi. Lai Tongjang mi counseling thei mi ana, ita sei dan chu Tongjang chu. Numeinu chu asei chu. Najipa hi aphat apha hi. Kei ji hile chun tuna natoh kapeh, apolanga kapeh doh ding ahi. Apau chu revival lang chang. Nasei kha momo, nasei kha momo. Nasei kha momo chu. Kei kaimana kathoh jou chu me mo. Kei chu ju kham a phalou, kei ama hi limsan a phalou ahi. Akham mo phalou chu, mi akham ja phalou ya na. Limsan a phamo ho hi thu a hi chu. Na. Ya, nei dinga Pathen in adei pen chu nang nahi. Lai kagel di chu kahinna nangin nei jin lang. Kipana kim tante. Pathen in akipana pen tah hi nahinna hi adei pen ahi chu. Pakai in sola nanei chu kipana pen chu. Ahile nangin jong sei tong, Pakai nang kanei kakipana pen ahi. Pakai kanei ti chu ikhut dam ute, Pakai kanei. Ahile nadong ngam lou lai ham. Ahile chom be khat nanei kha. Pakai kanei e ti chu ikhut dam ute, Pakai kanei e. Hallelujah. Ahile, Pakai nanei ahile, Pakai sanga pha adang ibola nahol nalai. Ijinu chu Miss Universe hi hen lang. Chongnu Moso a ma tekahna kasei poi o. Ijinu chu Miss Universe hi hen lang. Ahoi pen hi hen lang am dan chu. Ijinu chu ahoi pen hile. Eimi numei ho hin lhem lha jou de. Maru kasei te, lhem lha jou de. Eini loinu chu ahoi pen hi diu na. Eini a tabang chu leiset a ban kisem talou. Eini a chu kingah nei diu. Hiche chu ji hi hen. Ipui pui na mi jousen lim kilahpi dinga eidel lele din. Eini mi kham le, ya lo. Anop di dan chu na. La. Naji chu hoi pen. Nang nanei pa chu hoi pen hile. Nang nanei nu sanga hoimo ho chu nilhem lha dem kati. Lhem lha ta le kati. Lhem lha lou de. Ahile, ahoimo, ahoimo khat ji kinei hen la, ahoi tah khat nalhem lha vang kaosa nei chu. Ready nei chu. Bete kasei chu. Hijeh chun Pathen a dinga chu nang, apha pen, nei dinga hoi pen nanei ahitai, hallelujah. Tuna ganan konga ibola lum thei ham, ganan konga lum thei, ganan konga vet ahipoi, nang na Pathen thangvah. Hallelujah. Nang chu nanei phot na, sola kei ahi phot na, kahuhhing phot na, kachan ahi phot na, kagou ahi phot na, ban gou lou ding ahi phot na le chun Pathen in sola nanei a, ama chu lungkim jing a chu Pathen thangvah. Adang adei pen. Hello? Hia hi, mi tamtah in, sum in napeh sanga nang nakipeh chu Pathen in adei jo. Dangka sanai tamtah ipeh sanga Pathen in eikipeh chu adei jo. Hallelujah. Dina, living sacrifice, hin sanga ikipumpeh le chu Pathen in adei jo. Kon khat in, ama thalhenga, ijat peh chu Pathen in adei chu nang nei chu kati. Nang chu nanei teng le Pathen. Yare, aphatai ti chu. Hitabanga chu ken jong, leiset a nasapen a Jesu chu number one a, neh le la sem banga number one a kakoi ahile chun, Pathen a dinga chu, kei a dia chu ahung ta chu. Ajeh chu Jesu sanga nasa jo kanei ding um talou, Jesu sanga loupi jo Pathen in eipeh ding um talou. Pakai in, Jesu, Pathen in achapa chang khat eipeh sang uva, nasa jo eipeh ding um talou ahi, khut beng ute. Amen. Ega hana, inupate ibola kikipah ham, inupate ibola kija ham, ibola inupate chunga nasatah a jana kipe ham tile, achanu sanga phajo eipeh ding neilou pi chu la. Kanupaten kaji ding eipeh jin, Pathen kathangvah e, ti jousen ikhut ga dong ute. Kanupaten kaneipi, kaji ding eipeh jin, Pathen kathangvah e. Numei ho hi phatah tah a igel a le. Lhasih a installment tah ima man gakhum jiji thei chu phatah tah a. Numei pha ho hi kati. Nalunghan na ho chu kati lou. Numei kisuh ho hi aman gakhum jiji thei kati chu. Lou. Loi ipi jong lou, bong ipi jong lou, achanu lai lai, mihing lai lai, naji dinga hung pe jing thei kiti chu, phatah tah a igel a le, nasa hi ne, nasa hi ne. Pathen thangvah in. Hijeh chun, idei pen, iputen, ipi ti ham gen hin jong hilou. Achanu a ipen tah khat kaji dinga anpe tabang ahi. Hijeh chun Pathen pan, achapa chang khat Jesu Christa, nahinpi ding, nahinna dinga ahung pe sanga, nasa jo aum tapon ahi. Hallelujah. Hijeh chun ken kasei, Jesu kanei a, kahao chamkim tai kati ahi. Ahi chu Jesu ahi la, bonsa kei. Van jong kei a. Van kei ahi ti ngam jouse, mi hangsan jouse, van kei ahi ti ngam ngam khut tong, o, van kei ahi. Kei ahi chu. Meithang ho jong, ding kei ho jong. Tila chu ni ho kei ho la kati ja, chu bola kati ja lou tam ta hi. Kapa na ho chu la. Hepa na ho chu me. Ibola hepan aho mena chu achate kicha de ham. Na kicha le hepa ha ho ho. Kitu. Hallelujah. Tang Omicron hung kiti kicha hi tang. Pathen hi pa na le ya, hepa na ti ngam a, aman cha na ti a le, phata chu la. Koiham cha bol lhona ding phala, koiham cha tuina lho ding phala, koiham cha mei le kah ding phala, phala, koiham cha lou chu la, nang minu mipa na cha chu, genthei hahsa na tho da na phat lou pi chu la. Na ki question ni chu, kei koi a kahi, Pathen a kahi pon a le, kichat da poi kati. Hallelujah. Van kei a. Ahile Pathen a dinga van le nang koi na thupi jo. Koi lou nung a ho ga sei ti van le nang koi na thupi jo Pathen a ding. Ha? Ka ngai ji Zion khopi. Ka mu zum le vai sa tu na. A Zion na ngai a, Zion a chia pa nang don mo mo. Thunkal ka ngai lel. A Zion a chia pa tu ni keu ti lo, nge la Zion thon na ti. Tai kol mo lo chu van chu kei ahi. Ahi chu van neipa chu hepa, van neipa chu ka Pakai. Christian khat kiti chu, i dei jouse nei ding tina ahipon. Nei hi beh, na lungneo louna ding chu, na neilou jouse koi a ham? Pathen a. Na nei jouse koi a ham? Pathen a. Na neilou jouse koi a ham? Pathen a. Vanleng a na tou teng jongle, si India gam a mi ho ho vanleng hitin gel le teng, na pa vanleng a tou dan kingaito, sa nom a nom chu, iya chu, hung suhdoh jeng. Nom a nom chu. Ka pa vanleng ahi, ka lenna sky ahi, ka pa sky ahi, meibol ahi, ka pa meibol ahi, tia le, thi ding lang khu kigel doh lou. Numei ho di chu hung kita le, kati, ipi ti di tam, ipi ti di tam, ipi ti e pu e kita de ti. Ade, Imphal le Silchar kikah a, pura bom jing chu. Tulai banga hi ground seat na lung lou lai chu. Leng la te mong mong ta lou. Hiche nia vang chu mi pengtha le pengtha lou, akikhetna kamu chu Pathen thangvah in. Kei le Sima te hi keini Bangalore a pat a hung kile kahi lhon in, keini vang chu ahile, committee a kahung kikhen uva kahung kile uva hin, Meitei chu na Hare Ram, Hare Ram, tia kap gam tau chu la. Ka koma nungah khat chu lo ya, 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 sire, sire, sire. A keini chu kanui lhon chu. Vanleng po kei di ta, keini kanui nalai, miho jouse chu, sire, mai, mai, Hare Ram, Hare Ram, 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 Ram ati vang a, kita tho tho chu. La. Jong Jesu ti tong kita tho tho do. Mi bula leng chu Jesu ti mana nam jala leng do. Kita tho tho. Ai, ma kikhehna khat mo, so kikhehna chu pang tala. Tuna vanleng a po kei ahile, kei a dinga promoted to glory. Pathen loupina ka lenlut de, hallelujah. Ijam ta, a po kei lou ahile, Imphal airport a ka len lha. Ipi soh jong le boi lou chu, ka thi jong le boi lou, ka hin jong le boi lou chu. Meitei te a chu thi kichai. Hijeh chun lunggim a chu. Hijeh chun Sima ten pe sa. Torah, Torah ati chu Marpa va. Solar, Torah, Torah, ga ngai in. Christian le Christian lou vang chu akikhel talou ahi mo, ati chu. Ken ahi e, keini dinga chu, iti kitah vang a boi lou chu. Ahi chu ipi ham tile, van them jol a thunei jong Pathen, noi langa thunei jong Pathen, tunia vanleng pohkeh lou a, kagel khat chu, FEMA te le solar jin tunin vang vanleng pohkeh ponte ti jong katahsan chu. Achate ni jaona chu iti mo pohkeh sa. Hepa, nabol khel lou ding kahe ta, kei nanom tah kham ho. Chomkhat jou chu, sky chu hung clear in tin, chai sit la hung in tin, Imphal a landing hithei tai, ti chu len thao chu. Meithao chu kipa behseh vo, kati, kakoma nupi khat vang chu kati, akit dan chu mo kai, ai ba, ai ba, ta kare, ta kare, ta kare, mo kai. Keini Pathen kathangvah chu, akikhel dan na. Tachu kahao ve kati chu. Hijeh chun tuni hin, vaicha lheh jongle hao tah kingaito thei. Hijeh chun Pakai Jesu Christa in, ma jouse ni, ani ho chu kiletsahpi poi. Ama chun, ganan kong alup jong khohsa poi. Ajeh chu, ganan kong pa chu boipi poi. Nang nahin ding, nang tonsot hinkho lou nanei ding, nang dinga huhhingpu ahina pa chu, athupi nai. Hallelujah, Pathen thangvah. Hijeh chun tuni, hijeh chun kiletsah kiti hi. Haona jong kiletsah nasem thei. Jou tengle, boltheina. Boltheina kanei tiu sin khut tam te, boltheina kanei. Konkhat lasah thei chu lana boltheina. Konkhat thusei thei chu lana. Konkhat chun, iti kisei dam. Natoh le mi sanga them chu la boltheina kinei. Konkhat chu ipi ham football them chu la. Konkhat chu ipi kisei dam sports langa minthang chu la. Mary Kom bang khu minthang ta chu. Na. Six time champion chu. Atha thupi chu. Ahinla kasei nom pen chu. Hiche boltheina chu ni jam tia, kei hinkho a kiletsahna nasem kha le mi vangse kahi kati. Ahi chu Pathen in adei pen hi kiletsah ahipoi. Ahi chu i Pakai pau hi humble king. Kineosah Pathen ahi. Kineosah Pakai ahi. Hichun tunin Christmas iman nauva hin. Neo ding kichu te le kichu talou te. Kanung hin jui vo, ibonchauvin kanung hin jui vo. Tunia panin. Tunia panin. Let chu talouvin. Let chu talouvin. Neo kachu ding. Neo kachu ding. Kathi le thi ing kati. Kathi le thi. Soh, soh, soh hen. Neo kachu ding. Neo kachu ding. Nupi ho, kabol khel tai, ti hi, kicha hi. Kanung hin jui nupi ho ding. Damdoi kan hop ding. Kanung hin jui vo. He boipa. Darling. Ana ngai ti tong. Darling. Ni to ging to hi dei ti. Na khop dan u da. Darling. Ana kingai in. Ipi pi jong le tunin. Na thu thu kahi. Na lo lo ni lo. Na tha nom le nei tha nin lo. Na vo nom le nei von lo. Nei koi koi na kom le kichai. Na thu thu nung dinga. Ka nu ka pa kan dalha. Na koma. Super glue banga. Vechana. Pathen jui tao. Vechana. Be kahi. Hallelujah. Hello ha. Hello ha vo. Pasal ho sese kanung jui vo, darling. Numei nahi na. Nanoise ponge. Kei jeh a. Nanu le napa. Naphung nachang. Haimil leuva. Nahung ngai din. Jat bol khel jong le chun. Nasimpi ponge. El ja ja jong le chun. Nadon ta ponge. Aphat phat na, ka um dai tai. Kipasal sa jong. Bol ta ponge. Chua, chua, jou te le. Jou te le, pula la discussion um te te. Ha, so na, so. Pathen in bonchauva thu phattheiboh hen. Pathen in kiletsah sangin kineosah ding ahi ti pa hi. Hichun aneo ding kichu tin, ajen ding kichu tin. Insunga jong aneo ding kichu tin. Let kichu pa hai tau. Let kichu pa hai tau. Taona nei u te.